Pinbertar jikta pinbertar than manili jiten teron. Bertang ton pencepa jirmidam de aprang si bertang kungpi arjikta. Dipu Presbyterian penpatipi ponsi longnit borjana long. Presbyterian amai pi inipon. Dipu tara langsung jutanga klam long indem plike betrok kabir sonim so judet pena pi puthot ke pangthira sai kedeng. Karehan se pi Memorial English School ningkan kep kecok ing samjin pen ke talon pon. Bertang kungpi arjuk det pen pi puthot bertang ton pen cipajir midam sina. Dipu Presbyterian men patir pi ponsi longnit borjana long. Phong trok kecok Presbyterian amai pi inipon. Bangsa mai long ongdung arat cetong dun si insanjit pen pichin pon. Pini longnit along Dipu Presbyterian pen patir pi ponsi longnit borjan kijutsi angdeng Presbyterian amai pi phong trok kecok amai pedopon. Bangsa mai long kacepahem pupon laki larwat kima si cepahem pupon. Bangsa mai long Arna maphan kepatibok James chepta plikebraner kepsi athi PN pon. Kacetong dun pastorate Hamren longnit pastorate Dipu pastorate dongkam mukam pastorate atum cetong dun si ing samjin pen pichun pon. News Text Report News 24 Karbi Anglong. Dipu pan ke lo kilometer pho ajak dinglong kido Karihan se pi Memorial English School ningkan kep kecok ing samjin pen talon pon. Bangsu ke talon along Karbi Anglong Autonomous Council IM roton teron pendanglo ke theki ding tum cetong do. Karihan se pi Memorial English School ningkan kep kecok talon pon. Bangsu ke talon along alhi sarpoman pen kecetong dun Karbi Anglong Autonomous Council IM roton teron lapente ake hai longsing teron lapente hamphang song ke thiki ding atom chetong dun si jumisen usomara tomphan ke than pajir mitekang. News Desk Report News 24 Karbi Anglong. Dipu tara langso along indem plikebra trok karbi risonim so rongaje judet penapi puthot ke pangthir asai kedeng. Tara langso jutanga klama long karbiri sunim so rongaji jut et mena phi ke terker ke koi hup ajok tara langso yut komiti lapente iko viral atumpen patir pi ponsi pinang an aning kemia bang phu bang phi lapente indeng plike pratrok karbiri sunim so rongaji along engkor klembang phi ratum cerap cetudum si tara langso jutanga klama long ke pangthir asai klempon pining la plike pratrok angdeng karbiri sunim so rongaji dak aklam lo ho tara langso long tuning pen pining bang ke mimu chod jibon pusini lima tha la aklam bang ke taket ter ke tuning tak thak pining bang ilum theklong la eco barrier satum bang penang ci paduk lo arni bang ha crep for ni penatum ci paduk si arni bang ki hum karko kar phek ci paduk ro lang litum kenar ke bar ni dan ni khala hailom samsung sing ti chatai lom theklong lo ingferi ase theklong sita la krisir ke bar ni pen pini anani bang to ke dak thek tulong lo ke ter tu sogli chip pikhang jang tuning kan thang pek pe la si alama bang ke la lo ki hum karko kar phek tum le do pusita anutin da jong se la ingferi benang ji pukama tha ve pulutang te yutum chipang thiruni la si nili pudain pu bangke ilutum kadok kawe akar di phanta abi ngoi ponangji la pen la kapang thirta ilutum ajutang lo pu bangte chong peman Pini berta lans kang toniklo domi thak me kardong.